Municipal Board a hin pen hum kep akulat kang habda. Inoda sa Pimara long gram hokebra truck tokbor police kep a heroin kinepon long. Long kumar inti kuligang lem salong jumimi juno aning kiti tekang putak lem secretary babu inti pen perangkya mai kang. Kardom pinikarbi prime time birtang ton pen arjuponik tha. Dokmuka Municipal Board atum achiklo jonwang medu atangka la pen kulat ahem anam kilong atangka pen ison kaching thura sai klempon bomlo. Bonta penangan akulat atum achiklo jonwang kulat ahem anam ki pipon pedera jok pini Municipal Board atum damsi akulat ahem kang habdama sai dengpon. Dokmuka Municipal Board atum dokmuka rong sopialong kulat kachubido natum angbong pen humkep akulat ahem pho tuma bangki. Pinangan aja kiding pen kulat anam kacipi pedera putak executive amailong kaciparaya teng pen humkep akulat bangki ingha potcheklo. Alang litumapan kulat anam ke hang alo hong thompli palidera pita kulat anam kacipi pedera putak lapusona sai deng ponang kok kisi alang litum thampong. Board pen yong ta notice nang palide pen apike alang tunta mane chimata nang je di notice loda. Upi problem lo. La so problem bang ke alang tu nang chisol lagi polo stamila so problem tham alang tu tulong bang be nang sier nang chisiere la sila so este bang pili ding nang ko bang so sai ki ding pon laki non la hum ke batuma phan ing hapon check anchot la pukalisi ke bang jia por ho setame la puson medu ki pipe akula ratum ana phana bang ki ing hapon bom poputa pachini pontu pinikang hapon tang akulat ahem pu toma phan hithiroinyang bong kuladanam Pachok che pelote lahai akulat anut kaprek aphan ipon kudet pupta Dokmuka Municipal Board Chairman Prahalad Timung ahin pen thampon. Lasip pini abangke rumah bangke first step ding bangke lalo room cap don cap aphan bangke pini tu talamari lo lasi jong si lasan thang le pute next step bangke la ansu se ke ong ta dulang lasi step by step dami pot next step bangke 40 adukani tumhan dula la tumhata angkula so step na so bangke comment la tumhan la 2 week apor pilopot la 2 week pe yosi kado ko weta chini re pen yosi anji thonrati pulote a problem velo yosi thonte pulote nitum agos hardly ko lomake la so step angku ding Bangso ho Dokmuka Municipal Board Chairman Prahalad Timung Vice Chairperson Rebecca Ingtipi Ward Commissioner Sarlongki Tiso Ward Commissioner Sintu Chanda atum pen ke danglok Dokmuka Municipal Board along claim bang ko atum pen chilang ponsi bangso sai ding ponlo Dokmuka pen semsing di karbeng long lai Assam Sarkar pen kaiki kama thapon ver laki isi ka phere meme araki hormu mate drugs ke jor abeha ke claim ke pavirji aphan alamta isonlo bangso drugs ke chotum aphai ke pavideji pura raikom sai khia tum pen kaiki amat kiri ka khuruk padupon bomlo la pen pinnanga na tum ke raikom sai kheri deng ka chingnang sidame dolo La sonsi kedam dang wo signify inquiry si arnikang sam Borpothar police station ka parlo khakrajan atowar pikiri ketarli pasai kedeng hud ajo por phai troxira chitim apor malom dimapur anat pen kedam bom abasalong heroin do pu joy pen birta ke long ateng pen raikom sai khia tum kiri tarlip kipasik dona sai deng ponlo bangso kiri ketarli pasai kedeng hud inoda sarpi mara long pen heroin hompho long ponlo ke long ponlok a heroin hompho pen gram Hokebra trokra tokbor li sirkep an aphai longpon ki longpon lok a heroin hithia long lakli an anam longji puta pachini pontu bangso sai ke deng along kachiraptun abangphu Sivsagar district Amguri PS Keparlo Namti Diksu arong Amikar Mohon Borgohain Asupi Bobita Saikia Artaningkan Thongkebra Phopusi Pangthekpon bangso hot AS 25 EC 0094 apasitami chingnang dun cheklo bangso ki ditarlip asai ke deng hot Borpothar police station OC Borpothar CRPF C20 la pen PS staff pensi pechun ponlo
kine ponlong a heroin non amat borpothar police atum chepari ding ponsi ari sangho tuma phan lapen kunasi ke ponji pu klarda galam ke chini jia phan karjua sai ding pon bom lang busi pachini pon bali pathar pen frozen terang karbing long lai Bokajan subdivision ke parlo Kuligang along ke do Kuligang Lam secretary Babu Ingti pen ke damtang wo signifying ko rai si ani kang sampor hydroxia por amithanga hemalong pherangkya mai ke phapon pherangkya mai long Bokajan food and civil supply long inut area inspector long Kumar Ingti ka thar Kuligang Lam salong kalili kalanglang aningi thi tekang puthaksi Lams chun bang Babu Ingti pen ningche pon bangso pherangkya mai ke phahut Kuligang Lams chun bang Babu Ingti pen kaning je pon atengke ke damtang wo signifying ko rai si adap apor malom Bokajan food and civil supply along inut area inspector long Kumar Ingti ka tharabang Kuligang Lem salong damsi kalili kalanglang me hingno lapen aning je pathisi kang check lapen ke ther dam busi akoy arwak pon area inspector food and civil supply long Kumar Ingti ang nam Bokajan subdivision long selan claim bomla Selang ini lebah we film song dam si pini nili stop tumpan ki butikang pola misining duglam puson hilo je nale tu be alems ke bon lo lapen ke nili bang non abang so busika chiklo mote 30 June ke nili dides ang hoy ta chini lo selang li pindak dikang masi mo secretary bang ne thame kusi nili pan stop tum report pilo sinili ningoy lo sinili puthop labang solam chalu lo pe nili office dam lo office dam bangali phanchi tonglo dakna menili sabu dibet dolo alali banili phan pulo je na ni tuma department phan la puson mane na ga challenge pusinil panai pu masinili bang pulo pilo department challenge ke ni thala we je dak subordinate das na hawa na wangtha poni wanglo la silason inut officer la puson kachoma thapot ningduk pik lupusi ningje athelang li inut officer arona tengpen wangason te messenger podlo sita nona banki Ningki thi kang check pen kalidet nang jia podlo puta ningji athela bangso lem saphan Babu Ingti chepaduk krupensi pinyani radatum akahelo damnang ni pin pen our side longlo anparda lem saphan longle chipilo go down lem sa hem la pen ahoyar pong hai hoi palong donsi non radatum ali longlo lasinon men area inspector long Kumar Ingti ka thar dam pen la so lems nang ingthan peji athe non prap chin penisi DDS Chunbang nangman pupusi cipindak dam puta pachini pong lapen abang solem tame kang hablu pusinali pu asinali labang so power kona silong log jai Kuligang lens pon kang habji kemala bang so mu ke public property na nali property de gali nali ke DDS a power pele labang solem pon kang habu gali le council authority de long da council put da kar belong to mas council EM do food and civil supply EM do khora dum si da lagile aron pensi bang ko pimai chok kite bang claim ji tanali direct la pun munir phan thang chini ne pen kagos photo pin pen inspection le vai ba pine inquiry le vai tame without knowledge without any kagos ave pin pen le bang polo pu memen chok person munir phala pu thea tika anparta Bokajan subdivision angkang ke do an lem script hotum long Kumar Ingti ka thara phan sangke pon long jia phan pu pen achiklo jon wangta tangka suri pho pinang la pen humtrok kebra pho FB sobatum ta tangka suri si Pinang lapen anparta kerosene lapen gas anta tangka chongtip dunlang lapu ana phijong si ke ther ke hab padobon bom lang pute kopuson si lems kering unji lang ma pusi ning ripon sang dor de chet lake dolo lake hada ke wana hut kilina long pen amata ke chok chit chet lapen ladak setame thandun pa chet pa chadabang ke dolo puta ningje ponthu Lasila Haya Puta, Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Pen Joint Secretary Food and Civil Supply Arpu Kedotum Langtar Libra Insai Padua Sonte Mesenji Pusi Tuning Report Jongsi Komane Corruption Claim that Low Pulate Hem Kangsa Bengchi Pusi Ningchi Lasinon Long Kumar Ingti ka tharapan Kupia Kangsai PG Lake Kevangji Aporo Hutsi Chini Pon Poputa Pachini Pon Bokajan Pen Anantirang Karbiang Long Live West Karbi Anglong District Arlo Dongkamukam Rong Sopia Long Kedamtang wo signify inquiry siani team Dongkamukam atum pater pipon si Mesen Pen World Music Day paman ponlo
Bangso hut lun kilo na se angtong pipon si ning karong chipi pon rinti. Somindara dangalong World Music Day ketalon pona son thak thak si. West Karbi Anglong dongkamukam rong sopialong ta World Music Day arni talon pon. Tim dongkamukam atum cepatir pi pon si bangso World Music Day padodunlo. La bangso World Music Day ke padopon along aluhiaman pen DMB Vice Chairman Rensing Timong Ward Commissioner Selong Ki Be Jitu terang atum pen ke danglok pinangan man ping ke do atum cetong dun si RDP dun. Bangso hot Karbi Anglong nong nam ka cetangklong lun sepo prem terang Chikama Ben satum pen ke danglok ke ong dunga lun sepo atum kiluna se angtong ke pado pensi World Music Day talon pon. Det pipen ke patik pon bangso World Music Day putak Chikama Ben's avocalis Bronson terang pen bangso World Music Day putak ke tham pon alam the nonilitum arju pon sinang. Ate mai litum nong si ke thek bang phu tin la do pu dang te kilun ke kan matela jitu artist amkha tamil litum nong si ke thek do plong te non e prang pen an bangke kadok we tame rada long han sebak lang dunji mate rada long ke wangji phan sidil tum bangke tim dong kam kam bangke chuning ri Bangso World Music Day ke talon pon ahut ke ong dong music an ning ke hangari so e jang atum tame chitu dun si aliralon pidun. Dong kam pen wiki be Karbi Anglong live. Khatkati Police Station ke parlo pinianer lo porphai hini rachitim apor malom Lahorijan Hanuman Mandir adungarai malom pangthek thek theri so tum adungarai krungdir po bertalong si adimalong Khatkati Police Station staff atum adimalong an palidamlo pangthek thek the banghinia re so tumalong an raikom sakhi atum palidam si banghinia long pen doma ke tha plastic abong bongpli long ponlo lapen anparta ki long tang a plastic abong long pen Bichet bonging kora hini doma ke thap a plastic abong long pon thulu. Kilong tanga bong aku ploksi hon themi me gram phok kebra sir kebra tokbor troxy a heroin long pon. Bangso hon themi me a heroin ke long pon lok ari so bang hini a phanta raikom sai khiatum ingnang pon chek lo na pen kachingnang chek bang hini ari so laki Hojai District Kampur PS angkang lamchong ali asopo Muhammad Ainul Haq artaning kaning kora hini la pen Moregaon District Mairabari PS angkang Ali Tanki Amikar Ibrahim Ali asopo Muhammad Inamul Ali ataningkan trainer ke pusi pangthek pon. Bangso kilong pon lok a heroin la pen kangnang pon chek bang hiari so tuma phan lamhoi pabon pon si Khatkati Police Station along si bipon koklo. Bokajan pen anantirang Karbi Anglong live. Vosika chiklo ni phai inkora hiniar ni USA Washington DC arong sopia long ke do White House along India Prime Minister Narendra Modi la pen Chairman and CEO General Electric la pen General Electric Aerospace a CEO H Lawrence Club Jr angbong mai doponlo la bangso mai long Jesamet India la pen USA Strategic Partnership la puan so se ke pangtang pon thujia phan jingki jethan paduponlo India Prime Minister Narendra Modi, United States of America kahumri padodam bom aporahud, General Electric lapen Hindustan Aeronautics Limited mate HA alangbong, sitame kachera pen, Indian Air Force Tejas fighter aircraft apan India longamat F414 fighter jet engines kaselam ponchi apan lamdon kachetok padoponlo. Labangso lamdon kachetok pon laki det hiniang bong ke pajir po along isike thedung akichunang theklo pusi hokponlo. Labangso lamdon along pen Jesamet India amithang kachesalam fighter jet Tejas light combat aircraft MK2 apansi F414 engine selam pidun po. Chairman and CEO General Electric lapen General Electric Aerospace as CEO H Lawrence Club Jr hin pen ke pachini pona tingki labangso lamdon laki phurki molong isi ke thedung alamdon chemanlo. Lapuson kichun de laki India lapen Hindustan Aeronautics Limited lapen General Electric atum ajir kiding plui pen ke pajir po lapen kachera pon ale luputang thanpon. President Joe Biden lapen Prime Minister Narendra Modi atum USA lapen India det hiniang bong kachera kachito lapen ke pacheton pon akimangalong arpu ke dodun ke ningarong pik luputa thanpon thu. General Electric Aerospace atum India aderalong non het pen le kewang kedo kalilo. Labangso agency laki kedamtang ningkan plikep aprang pensi India long akengkam nang kachibi donlo.
GE Aerospace atum jesamet awar saiki pipon laki engines avionics services engineering manufacturing lapen local sourcing henlo lapen aeronautical development agency mati ADA anparta Hindustan Aeronautics Limited pen kideng pon light combat aircraft a project along sitami kiching C Air404 engines lapen non Air414 engines kasilam along sitami chirap dun thupo United States along India Prime Minister Narendra Modi ke chengsi state visit ke pato pona hut halapu International Space Mission ahin ana thu setame National Aeronautics and Space Administration mate NASA lapen Indian Space Research Organization mate ISRO atum cherap rapet pen surihini ra inkora plia hut International Space Station mate ISS along pen Artemis Accord along cherap dun ji aphan chedon ponrenti lo World Dex Report, Karbing Long Lai. Tang te pini Karbi Prime Time berta ke 8 si kang ton paniklo.